No to Józik, powiedz, no jaki widz. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś to było tak, że jak się chciało iść do komunii, to trzeba było co najmniej 3 godziny nie jeść, godzina nie pić. Przychodzi tako mało dziążka go do księżoszku i o godzina temu jadła lody. Mogłaby iść do komunii. Ksiądz tak pomyślał, Jernika, to jest ciekawe, bo te lody niby taką, no woda zamrożono, nie? Ale poradza się księży. Idzie do księży, go do i co o tym myślicie? No ja jednak padają, chyba to jest taki płyn zamrożony, to może iść do komunii. A jeden taki padł, a ta wafla? Tutaj niedaleko jest taka ulica, nazywa się Mariacko. No, nie wszyscy wiedzą, z czego słynie, ale chodzą tam takie działchy, motyki się nazywają, tak, nie? No i kiedyś szedł ksiądz Maśliński bez ta Mariacko i przyszła do niego, wiesz, taka motyka. Wysztafirowano, włosy postawione, pysk wymalowany i ci go napaszkła, wiesz. Ksiądz Maśliński był taki zbulwersowany, jak przyleciał na fara, jak zaczął łazić z kąta w kąt i no łazi, ale wina ciepło, ale wina zdo, ale wina godo, wiesz. W końcu jeden wikary nie wytrzymał, padł, a coście i to księżoszku takiego powiedzieli? Padł, no co, no, ty niedobro kobieto. A? Jeden farosz dostał pismo z urzędu skarbowego. Uprzejmie zawiadomiomy obywatela księdza, że podane kolekty są za niskie. Jernika, ja to moim parafianom już 2 lata godą. Słuchaj. Wlazują ksiądz do autobusa, siedzi taki młodziok. Za chwilę ten młodziok stowo, ksiądz se myśli, no jednak mamy ta młodzież jakoś go do sieć, synku, jo postoja. Za chwilę ten młodziok zaś stowo go do sieć, powiedziałech ci, sieć śmiało. No ale jeszcze 3., 4. roz tak stowo, w końcu już tak ostro się wziął do tego stowania. Ksiądz go, no czemu nie siedzisz? Jernika, dajcie mi wysiąść, ja już 4 przystanki przejechać. Ten są farosz z tym samym szoferem idą do nieba. Klupią do bram od świętego Pietra. Pieter padł, kto tam? No farosz i szofer z 23. Padł, szofer może włazić, a farosz idzie na 200 lot do czyśćca. Farosz padł, ale jak to? Ja był tela lot księdzym. Święty Pieter padł, hopie, ty 40 lot go do Kozania to wszyscy spali. A ty ino rozjechał z Zabrza do Katowic i cały autobus rzeką. Tako starka na wsi woło bajtla, padło, pójdź samieno, upiekłach zista, zanieś to tam farożyczkowi i no nie zapomnij powiedzieć szczęść Boże, bo ty zawsze coś tam, wiesz, złonaczysz. Przychodzi nazad ten bajtel go do i co, dołeś zista? Dołech. Powiedziałeś szczęść Boże? Nie. Czemu? No bo księdza proboszcza nie było i no mi otwarła ta gosposia, to ja powiedział zdrowaś Maryjo. Spotyko farosz takiego parafianina, który okropnie lubił do kieliszka zaglądać i padł, no Wiluś, fajnie, bardzo widzę, że się poprawiasz w kościele, żeś wczoraj we mszy uczestniczył, a Wiluś padł, pierunie, to ja do kościoła też za los. Na drugi dzień po weselu w Kanie Galilejskiej wszyscy leżą, śpią, zmęczeni. Łoros się jeden budzi, padł, wody, przyniósłby sankiery. Pan Jezus towo go do, jo pójda może, nie, no nie ty,